Merhaba arkadaşlar. Bugün slime videosu çekeceğiz. Kardeşim ayağıma bastı. Yeniden çekiyoruz ondan. O zaman al fışkını böyle göster. Bu renklerimiz var. Ben öbür kardeşime yapacağım. Seninki. Bak. Şimdi ben yapıyorum önce. Sonra sen yapıyorsun bak. Çok ince kesiyoruz. Buraya bırakıyoruz. Böyle bak. Bak hemen değil. Buraya sırayla mı? Evet. Bak sırayla. Arkadaşlar. Şey gibi ya, spagetti mi neydi? Aa, çok güzel değil mi? Sen de yapmaya başla ama çok ince kes, tamam mı? Böyle mi? Yo, çok kalın. Tamam, şimdi yeterli. Böylece Sen yeter. sık. Bu arada kaşık bulamadık, çatal aldık karıştırmamız için. Ay, nereden aktığını bile hatırlamıyorum. Bu kadar yeterli. Elimi kirlettim arkadaşlar. Benimki de bakın. Aa, sen yapamadın, hiç yapamadın Şahin. Yapma. Nereden kestin? Buradan mı? Hı hı. Ay, çok kötü kesmişsin sen. Islak mendil nerede? Sen tıraş köpüğünü getir, seninki olmayacak yoksa. Nerede? Bu, banyoda tıraş köpüğü. Ben buraya toplayıp geliyorum arkadaşlar. Hop, Hasan'ınki güzel aktı ama. Arkadaşlar burayı toparlayıp geri geldik. Karıştır şimdi. Şöyle alıp yavaş karıştır ama. Bu renk güzel oldu Şahin. Hı hı. Benimki? Seninki de çok güzel oldu, yeşilin. Cennet yeşili gibi oldu. O ne? Boş ver. Ver biraz seninkini karıştırayım. Ben de seninkine. Benimki değil, Hasan'ınki. Hasan için yapıyorum. Bu arada ben Sıla, kardeşim Şahin yanımda. Şimdi al. Karıştırdım iyice. Ben bu arada su katmaya başlıyorum. Sen çok az kat çünkü seni tanıyorum. Çok katarsın şimdi. Bakın. Bu arada kanalıma abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Aynen. Of, benimki çok güzel oldu. İyi. Sen çok buraya koyma. Buraya koy biraz. Görsünler. Ha, karıştır. Bir tane karıştır. Bakın. Hasan'ınki olmaya başladı bile. Benimki de bak. Benimki 2 dakikalık oldu ha. Mahvoldu önceden, sonra oldu tıraş köpüğüyle. Önceden bir yerlik mahvoldu. Sonra tıraş köpüğü aldık, böyle mayonez gibi böyle yaptı. Aldık. Bakın arkadaşlar. Şuraya koy biraz çünkü göremezler mesela. Bak. Yapılmış böyle. Hızlı karıştır. Oh, elim ağrıdı. Benimki de. Ben seni biraz karıştırayım seninkini. Al. Bu arada Şahin benim küçük kardeşim, ondan yardım ediyorum. Büyük değil yani, daha Şahin. Neden dokundun? Yok, dokunmadım da bu. Çatalla al bak böyle. Hadi daha çok dokunuyorsun. Bir şey olmaz dokun. Sonraki bayağı oldu, çok sert ha. Ondan yoruldum. Sen daha bir şey yorulmamışsın, seninki daha basit. Ah, çok yorucu. Kazan. Kazağımı kirlettim. Geliyorum, buradayım. Ya ıslak mendil gördün mü? Hayır. Şimdilik burada oynayalım. Şahin, sonra ıslak mendille bakarız. Çok gıcık koydum ben. Koyayım mı? Hayır, sen koyma. Seninki, abiminki de çok güzel oldu, bakın. Bu abiminki.
Ben eli hemen aldım. Büyük bir yanlış yaptım eli alarak. He. Yapıştı bak. Biliyorum. Biraz boraks koyarsam Ama kaşık nerede? şu tabağımın içinde. Geliyor. Tamam. Borakslı suya yani çok az su var ve ona rağmen ben çok boraks kattığım için hemen katılaşıyor. Bakın arkadaşlar ne yapıyorum. Ha. Şimdi şunu şöyle koy. Bir şey diyeceğim. Bu katılaştıkça rengi değişmiyor mu? Baksana şuraya. Bak şuraya, bak şuraya. Hayır değişiyor. Aslında bak benim için çok boğaz ağrınca. Boraks ekle. Ama Evet sana. Bu arada Şahin bazen Fransızca konuşuyor. Çünkü biz İsviçre'den geldik. Orada da yerine göre diller konuşuluyordu. Biz de Fransızca ülkesinden geldik. Biraz şuraya katı... Arkadaşlar şu renk değişikliğine bakın. Karıştırdıkça rengi değişen bir slime oldu. Katılaştıkça. bak sudan. Oo. Bakın. Okay. Şöyle toparladı. Bakın. Oo, bırak. Ben seninkini yapacağım dur. Şunu bir güzel bir yapayım. Bu ailede en slime hastası benim. Aynen. Oldu bak seninki. Geldi. Oynamak ister misin? Yes. Tamam. Arkadaşlar ben size göstereyim nasıl oldu. Biraz daha cıvık aslında. Sen oynayabiliyor musun? Dokunabiliyor musun buna? Aa bak biraz yapışıyor sana. Arkadaşlar kardeşim slime'a alışkın değil. Yani benim kardeşlerim slime'le alakaları yok. Ama ben İşte o ablam var ya. 3 yıldır yapıyorum. Evet. Önceden çok kanalım vardı slime üstünde ama kapandı da yani hepsi. Sen dokun şimdi. Evet. Biraz boraks koy eline. Krem koyacaktık ama krem bozardı. Şimdi elini böyle böyle sürt. Şimdi dokun şöyle. Daha iyi değil mi? Bu Hiç da böyle de çok... dökmedik ha. Yapışınca bakın böyle yaptım bazen. Ya da Tamam. boraks koy. He. Aa mesela bu kısmımız da o kadar da böyle. Böyle bakın. Normalde yapışıyordu. Bakın ne oldu? 2 dakikada gitti. Bu ah ya burası çok yapıştı. Hemen gitti. Boraks koy. Tamam. Boraksınız yoksa bu arada krem koyabilirsiniz ama biz boraks tercih ediyoruz. Çünkü bence elimize yapışmasının sebebi elimizin slime'a alışmaması. Ama ve krem ne oluyor? krem de o kadar yapıştırmıyor. Krem ama kremde sonra sonra kremle yumuşuyor. Ondan kötü oluyor. Yiyeceğinde. O zaman koymayın krem. Yoksa kötü oluyor he. Buna da dikkat edin. Bu arada bu turkuazla mavinin karışımı çok açık bir mavi etti. Bu da turkuazla sarının karışımı yeşil etti. Değil mi Şahin? Hasan'a da katı yapacağız arkadaşlar. Hasan, Şahin ne de dokunuyor yumuşaklara ama Hasan'ı düşünemezsiniz. Hiç dokunamıyor. Değil mi? Aha. Bir kere yumuşağa dokunmuştu. Bütün halıyı kirletmişti. Bak diyecektim. Arkadaşlar bakın çok hızlı yapacağım. Böyle hızlıma koyunca böyle video. Seninki yumuşakmış bak. Çok hızlı videoları yapıyor. Al. Al şuraya koy. Çok iyi var. Bak. Bakın. Şuraya ben de biraz sürtüneyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı Unutmayın. teşekkürler arkadaşlar. Oh be.